di padamu Tuhani. Oh nama dong aku gawe dongan mekel dongan susah unang behita marsira salelen di tanah mau lihat mah dia mata nomor 2 di Batak. Hipas hami rosia bagas nami di dalam pada potok kamu raja nami. Jala hipas hamu Jepang nami di bagas ni raja. Mau lebih sonok karoro nami raja nami mat pamuati ma rohani raja. Mau lebih tutar lebat kami oti enano ko nakide mo dito kandalani. Ale wala kudo ko kami nakin la tu jabu dito langi dohan marka perjalanan nami. Betul. Lihat mau betorin dulu nakin. Lalu ko raja satu kinaki di sini. Tersama ni mah haroro nami raja nami disakap ni roh nami dinalaho mamuhay ulau tadi bagas sadarion natik pe nomor semor dia paro nami asimar wanya mata nomor 2 di bata di parsorat tadi bagas tikion mamuhay kanauli akan adi gamor so ni maharo nami raja nami mau lihat emang amang boru en naruhat amang boru mari putik kita etor langsung main naruhat semua konsep ator tapasahak marang parsoting baru pensei sama sarapan. Bukan orang raja nami itu lemar depu, aku mah kita. Ay na manasok lang gabi mo, siguro na kalisti na kain na taon. At tira sa manilo ang bor. Ang gudi do aku nya bajo lo. Kalau masarapak kita nya. Berfoto-foto majorangis sung nabaga do pedi foto yang kalisti di. Kami gabi baru sama sarapak itu mamang bor. Ya, dekat. Estás solo kapasi. Oh nama
manongai saat naman o matutong na mga tanim na sumunod. Masaboy, marture, daladigan pulau ni dibela sa tani. Tuhan, takas no dibutuho, pardosa na gudang Tuhan, itang sa Tuhan, Tuhan. Mulo, urasi sa dosa pangalasyon namin, hasta maha, mi kaya ni Pangkasu. Puji jalo pasangapan magwar muna bedi, walang mga sahon ng niya na ang Tuhan Jesus para tangit kami. Amen. Amen. Nunga tariga
Manot maho dia tua on mi Dadi kon haposo on mi Tua pangalaho Jongjong mahita tayo dehon ayat 2. Goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia. Amin. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang di idahodo dongan namion na marsakap neng marbagas jalan narodo nasida mangido pasu-pasum atong saya tatap mana sida di bagasan asini roham pasu-pasu jalan ramuti mana sida marhite-hite pakkaholongan mi Rajai mana sida marhite-hite todi parbadia asama muka jala marujung di bagasan dame pardongas saripeon nasidai tangi homatang yang namion ala niasi doot holong ni roham. Amin. Turpuk jamita di ulaon ni pamasumasuon si Jonathan dohot si Warni hubua ma sian Efesus biddu 5 ayat 20 sada. Efesus biddu 5 ayat 20 sada. Songonom madidok masioloan mahamu sian biar ni rohamuda mida Kristus di bagasan bahasa Indonesia didok dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Songoni madidok mar bahasa Indonesia majuawate asa dia tusihamu ate menikah adalah keberkenanan antara
dua orang yang saling mengasihi, berkenan untuk melepaskan, untuk meninggalkan yang namanya keakuan, merubah keakuan menjadi kekitaan. Yang mau saya katakan, pernikahan bukan lagi berbicara tentang aku, bukan lagi berbicara tentang engkau. Tetapi ketika sudah melangkah di dalam sebuah hubungan pernikahan, yang dibicarakan adalah kita, bukan aku lagi, bukan dia, bukan engkau, tetapi bagaimana hubungan kita. Bahwa pernikahan itu tidak lepas dari sebuah masalah. Pernikahan itu pasti akan terus menghadapi yang namanya masalah. Tetapi saya mau katakan bahwa tidak ada masalah di dalam hubungan pernikahan, hubungan suami dan istri yang tidak dapat diselesaikan ketika memang pernikahan itu kau letakkan di dalam prinsip kekitaan, bukan keakuan, tetapi prinsip kekitaan. Ketika sebuah hubungan pernikahan semakin bertumbuh di dalam prinsip kekitaan, maka ketika ada masalah yang terjadi, yang engkau hadapi dengan suamimu atau dengan istrimu, maka kalian akan dapat memandang masalah itu sebagai masalah bersama. Demikian juga yang namanya kegagalan, yang namanya kelemahan. Ketika pernikahan itu sudah dilandaskan pada prinsip kekitaan, maka yang namanya kegagalan, kelemahan itu menjadi kelemahan bersama. Karena apa? Karena kita sudah memandang sama-sama, sudah memakai kata kita. Kelemahan suamiku adalah kelemahanku, kegagalan suamiku adalah kegagalanku. Oleh karena itu jangan pandang kelemahan, kegagalan, keburukan istrimu sebagai sebuah kesalahan pribadinya, tetapi prinsip keakuan membantu kita untuk menciptakan keluarga yang mampu menghadapi yang namanya masalah. Itulah kekuatan daripada pernikahan, prinsip kekitaan. Tetapi sebaliknya Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, maka terus menerus masalah itu akan muncul karena kita berusaha untuk melegitimasi, aku ini begini, aku ini begini, sehingga kau harus begitu. Karena kita hanya melihat pribadi kita, melihat masalah itu tidak terjadi oleh karena aku, itu karenamu. Muncullah yang namanya keegoisan, saling menyalahkan. Ketika pernikahan diletakkan pada prinsip keakuan, masalah yang timbul bisa jadi semakin besar. Karena apa? Karena suami dan istri melihat masalah yang terjadi karena satu pihak dan harus dan patut untuk dipersalahkan. Banyak sekarang hubungan suami istri itu yang saling mempersalahkan. Salam dui alani hodo sudeon. Sehingga timbullah perdebatan-perdebatan di rumah tangga yang tidak memiliki hasil, yang tidak memiliki dampak positif. Ngatok beuluna ijabu ala sayhol merepik mainatai lau maibana tulapo. Ujungnya masalah itu tidak akan kelar. Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, atong bohado, bagaimana kita bisa melepaskan, bagaimana kita bisa mengubah prinsip keakuan
menjadi prinsip kekitaan. Di Matius 19 ayat 6 dikatakan, demikianlah dia bukan lagi dua tetapi satu. Satu prinsip, satu pikiran, satu tujuan. Bukan dua arah lagi, bukan dua keluarga lagi, bukan dua hati lagi, tetapi satu pikiran, satu rasa. Istri merasa capek, kau juga harus merasakan capek. Istri merasa senang, kau juga harus merasakan senang. Jangan satu merasa suka, satu merasa duka. Tetapi harus saling merasakan suka dan duka. Namanya satu, bukan lagi dua. Ini yang harus kita tekankan di dalam prinsip, di dalam sebuah hubungan pernikahan. Kita memang berbeda pikiran, tetapi ketika Tuhan mengatakan tidak lagi dua tetapi satu, di situ seorang suami, seorang istri harus mampu menyatukan dua pemikiran yang berbeda. Oleh karena itu bagaimana caranya? Ini yang penting yang kita ketahui. Bagaimana caranya merubah prinsip dari yang tadinya prinsipku aku dan aku, tetapi menjadi kita. Paulus mengatakan di Efesus ini di nats kita bahwa apa? Di dalam nats ini, rendahkanlah dirimu. Hubungan pernikahan harus mampu merendahkan diri. Tidak bisa terbentuk, tidak bisa diubah yang namanya keakuan tanpa rasa merendahkan diri dan melepaskan apa yang melekat di dalam dirimu, di dalam diri istrimu. Itu harus dilepaskan. Mungkin kau memiliki pekerjaan yang lebih baik daripada istrimu nantinya, gajimu yang lebih baik, latar belakang keluargamu yang lebih baik. Itu harus kau lepaskan demi membentuk hubungan kekitaan dengan istrimu. Itulah faktor yang paling utama. Melepaskan apa yang melekat di dalam diriku. Karena hubungan pernikahan bukan ditentukan status pekerjaanmu. Keberhasilan sebuah hubungan pernikahan bukan diletakkan bagaimana perekonomianmu, bagaimana status pekerjaanmu, tidak. Tetapi bagaimana kau mampu merendahkan dirimu masing-masing untuk menerima keadaan daripada pasanganmu. Itu yang paling penting. Oleh karena itu Tuhan Muna dua mate. Tuhan Muna dua ada beberapa hal yang bisa kita lihat dalam nats ini sebagai sebuah pembelajaran untuk membangun sebuah rumah tangga. Yang pertama, merendahkan diri adalah keterbukaan untuk saling melayani antara orang pertama dan orang kedua. Ido na parjolo jala ido nausukut tu si Jonathanon di tiki konseling pastoral hami. Hira-hira buha moru do dihilalaho harga dirim songo bawaho molo diulaho ko ulaon niya kaina. Hudok do ditiki konselingo tu konselingina tuari tu si Jonathan hira-hira moro do dihilalaho harga dirim molo sipata ikokko na mangalopa molo sipata ikokko na manuci piring molo sipata ikokko na majomur rabit. Ido usukun. Karena hubungan pernikahan bukan persoalan harga diri lagi. Bagaimana perasaanmu? Jala tabereng majo realita nama sate dia ka amani halak batak. Sedia udang mahira-hira amani halak batak na ulo mangulaun-ulaun ni ina. Saya rasa tidak seberapa. Ugodangat do amani halak batak on gengsi mangulaun-ulaun ni ina. Jala ido nama sa dihuta tabereng mak.
rapak tu belia do manogot nai amatai do inatai ale anggo parmula na bunga amatai pitor tu lapo HP inai tu dia pitor mula tu jebu mangalopa kan ido paya so jebu paridio dak dana do sude ale ni hutokat tomatu hamuna dua unang songoni di konseling pastoral Natuari di Pabuahamudo bahwa kalian sama-sama akan bekerja mencari uang. Ang pola masalah di si, mulu memang naik konido na masa. Tetapi bukan sampai hanya di situ hal bekerja sama, bertanggung jawab bukan hanya persoalan materi, tetapi pekerjaan rumah juga memiliki tanggung jawab bersama. Di dok kamu donat tuarikan di tiki konseling pastorali bahwa posisimu nan waingon lagi kuliah 2 ca. Itu kan? Sada semester 4, sada semester 3 kan itu. Pekerjaan rumah adalah tanggung jawab bersama. Contoh nama mulu liling ina tau memulak Jonathan siak karejonya lembur ibana apalagi molo adong urusan na tu kampus tu kuliah taringok tu kuliah na unang taom male ate unang taom male lopahon ate ubo toho do mangalopa ha telur dadar betul unang taom male bamolo songoni do otom do ida itakom male sampai mula inatam ngasala ida jala unang holad di holopa iko boy do di lupa ho Tuhan muna 2 mula yang natam tinggal mangan bercerita kan ido dah unang tau bawon kan ido aladang icuti abiti ala luja ibana lembur ibana karejo contohna itau koma bau asa ibana manuci abiti tidak ala ni hudok tuho jangan pernah merasa harga dirimu rendah ketika engkau membantu mangrupi yang menjadi pasanganmu. Songonido tong tuhoy itu warni kan itu. Mula-mula karejo contohnya si Jonathanon marbirong bohina songon gembel bauon unang dok bau maho unang atong gateng maho songoni nang pe marbirong kan songoni mula si karejo biar saling membangun hubungan yang serasi. Oleh karena itu yang pertama jangan merasa harga dirimu turun ketika kau melakukan pekerjaan seorang istri ya. Mengerjakan itu pekerjaan rumah itu tanggung jawab bersama. Apa yang penting, apa yang kurang di rumah itu tanggung jawab bersama. Dari materi pendidikan anak. Unang ripuholan akainaon na mendidik mengajari geleng na tidak. Ay kodang ado akaina na mendidik geleng na. Amatay dang pola iparwaon, dang pola dia turehon geleng na, tu ina ipasaha sude. Songoni tu si warni, si pata paingot si Jonathanon, asa terus ibana mengajari, iya nakon na haduan, ate, sehingga madapot hatok dapot ate. Si pata paingot ibana bahwa tugasnya bukan hanya membiayai, tetapi mengajari. Bukan hanya mengajari ilmu umum, tetapi mengajari firman Tuhan. Oleh karena itu poin pertama rendahkan dirimu di dalam membantu istrimu, di dalam membantu suamimu. Ngading ganon, olu ibana karejo, asa unang borat to kan, asa unang borat. Mulu di Batamon bereng ikut 2 mual dang boy bisa ada mual. Ate, asa boy kebutuhan anak arga, kebutuhan on arga ate. Margogoma warni, margogoma. Ingat bahwa perempuan itu bukan diciptakan, itu dari tulang, tulang rusuk. Tulang itu keras. Artinya kau harus kuat. Bagaimanapun suamimu ini kau harus membantu dia. Jangan biarkan dia berpikir sendirian terkait materi, terkait yang lainnya, jangan. Kau harus mampu membantu dia. Jangan merasa harga dirimu turun ketika kau ikut bekerja. Itu kan tanggung jawab laki-laki, emang tidak.
Kau harus mampu. Karena kau diciptakan itu dari tulang yang keras. Imana parjulu. Untuk saling menerima antara yang satu dan yang lainnya. Sadahal naikon di botohamu amang dotamu inang tarlumo bimadihamuna. Jonathan dot warni. PR yang paling besar di dalam menjalani hubungan rumah tangga adalah menerima setiap kekurangan yang ada pada pasangan yang akan kelihatan ketika kau sudah hidup bersama. Sonari dang ibu toh dope songod dia si warnion secara dalam-dalamnya. Songod si warni, songod dia pe si Donatonon yakin daw dang 100% dibuat ho dope ibana songod dia. Guarna pe mardonga-donga nate. Itu tu pinaroa kan ido. Unang sanga ibo to halak, unang sanga ibo to pacar ni baon, halit ni baon. Kan itu. Tetapi ketika kalian udah hidup bersama, kalian akan tahu bagaimana sifat, bagaimana dia bertutur kata, bagaimana dia memperlakukan orang lain. Oleh karena itu pernikahan itu harus memiliki kesadaran untuk menerima setiap kekurangan dari pasangan nantinya. Ingat, tidak ada kata bercerai, tidak ada kata menyesal di dalam hubungan pernikahan orang Kristen. Yang ada kata belajar untuk menerima setiap kekurangan. Itu yang ada. Tidak ada kata menyesal. Prinsip pernikahan itu selalu belajar. Songod dia penatoras munga contohna 30, 40, 50 tahun ibana manguli membangun rumah tangga itu terus belajar. Danga dong natuntas di dalam hubungan rumah tangga. Demikian juga dengan kalian. Nanti bagaimanapun contohnya si Warni ini kekurangannya, kau harus mampu menerima. Belajarlah menerima setiap kekurangan pasanganmu. Yang ketiga, merendahkan diri adalah keterbukaan untuk memuji, mengapresiasi, menghargai pasangan. Molodang tahu lupa-lupa ni si Warni ondang tabu Pak Acipu manang hurang garam na unang pitor unang be mangalopau so tabu so songono mak ku mangalopau unang songonya tong puji ibana. Karena pujian itu adalah suatu hal yang dapat membangun semangatnya. Mula ibana karejo contohna songoni nakin hudok, mula ibana bauon unang dok bau maho. Tang wangi moho asian kan ido. Uparade paridiamu kan ido. Hubungan pernikahan yang terjadi pada saat ini, semakin lama pernikahan tersebut semakin jarang mengapresiasi istrinya, semakin jarang mengapresiasi suaminya, semakin jarang memuji suaminya, memuji istrinya. Karena apa? Dia anggap itu adalah hal yang biasa, adalah hal yang lumrah, adalah hal yang harus dikerjakan. Ya istri kerjaannya mangalupain nasongoni, ya wajar ngapain dipuji? Tahu. Istri wajar menyuci, ngapain dipuji? Tahu. Setiap apa yang dikerjakan suami atau istri harus mampu kita puji, harus mampu kita apresiasi, walaupun menurut kita hasilnya kurang. Karena itu akan menambahkan semangat dia kembali. Ate. Terakhir manapar pudi mak. Ingok masa dahal. Mulu adong masalah na dia dopihamu di tengah-tengah ni hubungan perdonga sarpiom muna. Ingot na hudok datiki konselingi dah. Ingot Efesus 5 ayat 22 1 24. Ate Jonathan. Ingot Efesus 5 ayat 25. Hai suami, ketika ada masalah, ya, ketika ada masalah Jonathan, hai suami, apa katanya? Kasihilah istrimu seperti Yesus mengasihi jemaatnya. Begitulah kau mengasihi dia walaupun ada masalah. Dan ketika kau tidak suka dengan perilaku daripada si Jonathan, dikatakan, hai istri, tunduklah kepada laki-lakimu, suamimu, karena dia adalah kepala. Ketika kau ada masalah, ada yang enggak kau suka dari dia, sampaikan dengan tutur kata yang saling menghormati. Ingat,
Seorang lelaki merasa berharga ketika istrinya menghormati dia. Dan ingat, seorang istri itu membutuhkan kasih. Makanya dikatakan di Efesus 5 ayat 25 itu, kasihi istrimu. Istri itu butuh cinta, istri itu butuh perhatian. Ketika ada yang kurang, sampaikan kata-katamu dengan kata-kata yang membangun, bukan kata-kata yang menjatuhkan. Itulah ingat di dalam menghadapi setiap apa yang terjadi nantinya di dalam hubungan pernikahan kalian. Amin martangnya kita. Dina di pasahato tuhami di bagasa tikyon las nirohana tung macai balga. Dinaro ianakommu laho majalo pasu-pasu parbagasa siako. Alani Tuhan hatam nang hutangi honon namion ma suaton tu bagasan roha dohot pikiran nasida. Asaboy toktong nasida Tuhan. Membangun hubungan pardongas saripion hobar tu lomo ni roham. Atong pasat hami ma Tuhan. Tu tanganmu asaho na mga leon habisuhon di nasida. Allahumma dalaton hubungan na baru di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus hu pasat hami tangyang nami tuho. Amin. Atong tangihok kamu majolohata ni debata taringot turuhut ni pardongas saripeon ni halak Kristen. Jadi dito pa debata majol maitu miru rupana ditiruhoton debata laho manupay bana bawa dohok buru-buru nasida ditopa. Dung ditopa debata jolmai didok dang denggan sada bawai pujung hubay ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahen nakupna alesian mula naidope di hatotop panai bawa dohot buru-buru nasida di bahen alani tadi konon ni bawa ido amana dohot inana patopotod dirina tu niolina. Nagabisa ada daging do nasida na duai. Asada ada dua be nasida tung sada daging do. Aku ni didok tuhatta Yesus. Ganup na paulakon na niolina. Ia soala ni na marmainan na palakupos sado. Pangalakup do nang mabuat na sirangi. Atong na pinadumu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonodo didok tuak kabawa hamu akabawa haholongi hamu mapar di hutamu nabe songon Kristus na makkaholongi huriyai jalan na mangalehod dirina humokop sa unang muruk kamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangap bain hamu songodongan panean dihanguluan nasora suda dungi songonodo didok hatani debata tuaka boru-boru diolo yaka paropuam mabawana bi songon pango
pangoloyon na dituhani ay bawaido ulo ni pardihutana songon Kristus ulo ni huriyai ikobotor porman toman mardongan halabohon dohot hadamehon ni todi parangi ni buru-burui ima na arga dijolo ni debata dohot dijolo ni jolma atong songon akan na marparangihon hata ni debata mahamu sumolukon parasin ni roha dohot habasarot dohot hasirepin ni roha mahamu masih paune-uneon dohot masih sia-sian saluhut riting ni roha muruk rimas panok gahion dohot pangisayoni dauma siak kamu alai dikijang ni saluhut nai masih hahulongan mahamu ay ido rahut-rahut ni nasudenggan dungi dame nasiat debata ima na mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhite hite hata manang pabahenan toktong mai marhite hite gowarni Tuhan Yesus asa ibana na mangarajai rohamuna dohot ulaw muna atong nunga di begehamu hata ni debata taringot tu ruhu ni pardonga saripion nuaeng manukum mau jumolo tuho ale panguli Jonathan Mianro Pardidi olodoho makajong jokot di joloni debatan na boto saluhut na do di jolon ya kadongan na pungudison na dipangidohodo si warni pasca uli pandianganon na niririmon gabe dongam musaripe olodoho makaulong ibana sian nasa roham doho mangulahon sian nasa gogom huhut marparangihon parangin na badia rap dohot ibana na olodoho mga juaju dohot hagaleon na tung surahumurang parangina jalan nasotupa paulahommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatian hamusogot molo nang sadado rohamuna do maalusmu na manukum mau dohot diho ale inang warni pasca uli pandiangan niririt ni si Jonathan Mianro Pardidion bahen dongan na saripe na olo doho makajong jokot di jolo ni debatan na boto salut dohot di jolo ni dongan na pungudison na dipangido roham do si Jonathan Mianro Pardidion gabe sinodukmu olo doho makahulungi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon nature maradopon ibana dohot marparangihon parangin nabadia pabuah halak Kristen hamu jalan nasotupa mahiloloko manang tadi konommu ibana paima disirang hamatiani hamu molo nang sadado rohamuna dokma alusmu atong masih leon tangas syamul mahamu pabuah hotni padan muna naposoni debata doau nama boan hatana tuhamu marhite hite gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia doau mandok na pinadumu ni debata dang jadi sirangon ni jolma
di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama hamu. Di sodako Tuhan debatama pohina Tuhamu, jala asi marrohana midahamu. Di dopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasar homa damena tutod di munabi. Amin. Inilah cenderamata yang bisa diberikan gereja. Kiranya melalui Alkitab ini anak kami bisa menuntun dan membawa keluarganya ke depan akan takut akan Tuhan. Selamat, semoga hidup berbahagia. Jongjong mahita tayo de honaya tol. Pasu-pasu may jalar ramuti, asaw para siya kami pelianon. Pati pulhon na rajaonmu di tongatongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silihon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuhong marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mandok di tangyang hatopat tay. Aliyah manamina di Banua Gidjang. Lehon ma. Songon Panesa. Palua.
asini roha nasian Tuhatta Yesus Kristus. Holong ni roha nasia debata ama. Dohot parsauran ni todi perbadia na mangaramuti hamu salu na amen. Ison au mewakili para anak madok moliati ma tuhamu amang badita nami suang songoni manang akaparalo na marhobas alanunga dengan mardalan ima pamasumasuon ni anak ni huriai doh boru ni huriai atau ngali amang moliati ma dohonon nami sahalinai tuhatta ma nahot mamasumasuhamu suang-suang ma di hamuna raja ni hula-hula nami, raja ni tulang, raja ni boru, raja ni watu, terumui ma raja ni wasahuta, lasa ulu ma tu hamuna, amang padita lo akaparhoba sa palatikyon, patikyanon mahami mangudak kamu, asa rapita anon mangaton idahan nalas dot minum air sitiu-tiu, laos ulu ma masaton adat nagok majalo adat do mangalian adat ima diinganan naung pinaradi nami di gedung serbaguna ni huriat tahun di Latisada halak rohanami yamang asa si partido mahita saluna omma gokon nami tuhita saluna na adong bison butima mauliate horas ma dita Shalom mauliate mah dituhatta mauliate ma di parsaurata di bagasan partikyanon jumulo nahu parsanga pihami amang padeta suang songonima akka parhalado ni huriata nauli nabasaon suang songonima saluhutna petugas nadong di partikyanon dinalaw masu-masu yanakon ni huriai mauliate ma parjolo dohonon totong tuamat tanah martua de bata suasongoni ma tarlumobi di hamur raja ni amang borunami raja pardede saluhut nama nahu parsanga pihami song-songoni ma di raja ni hula-hula nami tulang nami saluhut na amata raja inatta soripada song-songoni diakadong asahutan nami mauliate dohonon nami siap pihak para boru marga padiangan dinaung ronas hita tubagas joroni tuhat taon dinama jalo pamasu-masuon ianakon ni huriai asa tangyang tatong asa gabi nasida maranak nang marboru jumolo dohonon nami totong mauliate tuhita saluhutna songon Nabi nuwahon ni amang boru namin akining raja pardede dung sipul sian bagas ni huriaon naung dipatupan ni raja ni amang boru nami ima inganan nalaho manganidahan nalas dohot minum sitio-tio dohot inganan nalaho majalo adat nagok dohot mangalian adat nagok siya kami pihak parboru mangudak kamu saluhu na tarlumobi ma parhalado ni huriaon suang songoni ma amata raja inato seripada saluhut na mahita na dipadohoni hami amang raja inang soripada molotungpe o dia pangudang nami di bagasan las niro amahami laho pasangapon saluhut na amata raja inata soripada songoni ma siya kami pihak parboru Gabema Jala Horas.
Amen.